Ma le lagi e mama i lenei taeao. Faafetai le alofa o le Alii ua tatou feiloai i manu. Ia, ae valaau faaaloalo atu i lau susuga i le tama o le Matagaluega e tusa ai ma faiva ma tiute o lenei aso. Ia, o le a tuu atu, ia, aua e pule lava lau susuga i le faamoemoe i lenei aso. Ua uma ona faatoai atu e le fanau, ia, aemaise o le itu o le tatou aiga, ia, mo le faamoemoe i lenei aso, tuuina atu lau susuga i tausi Matagaluega, ia, mo le taimi e finagalo ai lau susuga, o lea ua sauni le nofo alo, ia, aemaise o le aiga foi e tusa ai ma le faamoemoe i lenei taeao. Soso atu lea ma le faaaloalo. Taimi ona pau lea o le saunoaga ma le fetalaiga a le Matagaluega o le wiki nei. Ae faafetai tele i le agaga faaaloalo i le faafeiloai mai ma le faatulima i lau susuga i le failauga malolo manumalo vaeatu lau fetalaiga le alii o le itu. Leai, o le Matagaluega e o faalogo lava aua le polokalame a le aiga. Ae faafetai o lea ua maua, o lea ua aofia moli le futiafu e tasi. E i ai le manatu ia tatau foi ona tatou faagasolo ina ne i fua foi i le tala o le tau ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Supa tonu i tatou Matagaluega ma lea ua uma ona tapena tou nofoaga i i. Manaia le paolo. Ia e lelei le faalapotopotopo mai totonu i tua atu o le faleie. Tatou putuputu nonofo ai. Mai kona faleie. Mai kona faleie. A o le i amataina lenei faamoemoe taua e pei ona loloma, tofa i ai le tama malolo ia Soti Soti, ia aemaise foi o le paia o le nofo alo i susuga i failauga o le Talalelei. Lea foi ua maua le vaai ma ua tatou aleaga pioa maua fiafia ma le alii o le itu ma le tausi. Lea foi itu o le aiga ma fanau malaga mai Kuiniselani. Le faamoemoe sa tofa ma tuu i le Atua pe tuamania. Ae faafetai laolao lelei sa o tatou popole i le tau. Ia e moni lava a au i tatou ma le Alii e leai se mea e faapopoleina ai i tatou. Taeao na tofa aua le talagateu, faamoemoe o le tinā malolo o le Ekalesia Metotisi i Samoa. O le talitonuga o le Ekalesia Metotisi i Samoa, o lenei sauniga o le taulaga faafetai i le Atua. O le na ia faatupu le loto mafanafana, ma foai mai le agaga o faamaisega, a o ufitia e le ao pogisa le aiga ma le nuu, talu le valaau paia a le Atua i lo tatou tinā. Mea lea, o le tatalaina o le faanoanoa ma le aloaiaina o le maa tuugamau, o le faailoga lea o le faamoemoe ola pea o le kerisiano i le olioli faalelagi e sao i ai le au faatuatua pe a mavae le ola nei. O le a tatou pese i le Atua i lona viiga e ono. Faafetai i le Atua ina ua alofa fua, lona alofa ua tumau e le liu e faavavau. Faafetai i le Atua ina ua alofa fua, lona alofa ua tumau e le liu e faavavau. Ia foaiina mai mea uma e ola ai. O nai upu ua ou filifilia mo lenei faamoemoe, o se toe fagua o lo tatou ola faatuatua, aemaise o lo tatou faamoemoe ola i tua atu o le oti. Ua filifilia le lautusi o Salamo 30, o nai upu ou te faitauina mai le fuaiupu muamua i le fuaiupu e 5, faafofoga ou te faitauina. Ieova e, ou te vivii atu ia te oe, auā ua e faaeaina au. Ua e le tuuina atu i e ua ita mai ia te au ina ia latou mitamita mai ia te au. Ieova e lou Atua na ou alaga ia te oe, ona e faamaloloina lea o au. Ieova e, ua e aveae ia te au ai le tuugamau, ua e faaolaina au ne i ou alu ifo i le lua. O outou nā o tagata amio Atua, inā pepese atu ia iā Ieova, ma ia outou vivii pe a manatua lona paia. Auā o lona toasā se emo le mata lava, a o lona alofa o le ola lava lea. E afe ane le tagi i le afiafi, a o le alaga fiafia i le taeao. Faamanino ma faamalamalama ai le Agaga Paia, faafofoga ma le tatou faalogo, upu faitauina mai le Tusi Paia. Tumau i le Atua poto o lona lava viiga nei seia oo i le faavavau lava. Amene. O le faaupuga o le aso lenei, o le talagateu. E faamatalaina e nisi o le tatalaina o le faanoanoa. Ua ou mafaufau aisea ua tatou faaupuina ai o le talagateu po o le tatalaina o le faanoanoa. Pei e foliga mai a tatou faanoanoa o le tagata ua leai se faamoemoe ola i tua atu o le oti. Peitai e tatau le faanoanoa, auā o mafutaga ua mafanafana, o mafutaga ua feuluuluai i le alofa. Lona uiga ua tatau ai foi la lea foi faaupuga po o lea faaupega. Peitai o le vaavaai i ai a le Tusi o Salamo e pei ona faitauina. Ou te fia faatauaina ai le vaega mulimuli o le fuaiupu e 5 sa faitauina. E afe ane le tagi i le, tae, i le afiafi, a o le alaga fiafia i le taeao. Weeping may go all night, but joy comes with the morning. Upu o lo o talanoa i ai Tavita, o le tagata ua masani ma le tigā. O le auauna ua masani ma le faanoanoa. A tatou talatala le soifua ma le ola o Tavita, e le itiiti faanoanoaga ma faafitauli sa fetaiai mai ia. Fai mai ina ua oti Ionatana o lana uo pele, aemaise o Saulo o le tupu sa tulituliloa ia te ia. Sa lagona le faanoanoa, lagona le tigā, aisea? Auā o le tagata sa pele, sa latalata ia te ia, personal relationships. E le gata foi lenā, a o le tagata sa vaavaai i ai, o le tagata sa faaea i le nuu. E pei e faapena se vaavaai i le tatou tinā ia Uputaua i lenei taeao. Afai la e toe manatu i upu muamua o lenei taeao, e tatau la ona faanoanoa auā ua misi taua. Auā o le tinā sa fai ma siliaga o le fanau ma le aiga. Ou te molimauina o le tasi lenei o tinā e tele taleni ma agavaa faaaogaina mo le Ekalesia i lona soifua auauna. Amuia foi Soti, auā ou te molimauina o le tele lava o le galuega e pei o taua lava, ae mimita ai lava Soti. Aisea? Auā o le tinā sa faaagavaaina e le Atua. O le ala la lea o le tatou faanoanoa, auā ua misia le tele o taleni o agavaa sa faaaogaina e le Atua. Fai mai upu a Tavita, e afe ane le tagi i le afiafi, a o le alaga fiafia i le taeao. O le ola o Tavita, o le ola na tuumalie i le Atua. O le ola sa faaaogaina mo le Atua i taleni ma agavaa e faatusatusa foi i ai le tinā ia Uputaua. A lea ua faamanatu mai e upu a Tavita, o le tagi e le tumau. Fai mai e afe i le afiafi, o lona uiga na o se taimi puupuu. A o le alaga fiafia i le taeao e faamatalaina e le aufaitofa o le Tusi Paia, o le tagata e vaavaai i le taeao, o le tagata ua vaavaai mea sili mai le Atua. O lona uiga e faapena outou le fanau, lo tatou aiga ma le Matagaluega. Tatou vaavaai ae i le Atua o a mea sili, taleni ma agavaa sa faaaupegaina ai lana auauna. Le ala lea o le tatou tapisa e fiafia e faamanatu le soifua ma le ola. Lona uiga o lenei taeao, o le taeao o le tatalaina o le tatou tomanatu i faanoanoaga, ona o taleni ma agavaa o le alofa ma le faaaogaina o lana auauna. We have come together this morning to remember a 1 year after our beloved Uputaua Soti has gone where she belongs. A mother, a grandmother, and a good wife, a sister and aunties, and a best friend for us all. We have to remember with love all the good memories and works of these great warriors of God. His monument or headstone will remind us Uputaua. Therefore, I would like to call someone to remove and unveil a headstone. Tatou potopoto i lenei taeao, auā le faamoemoe o le tatalaina o le faanoanoa, aemaise o le aloaiaina o le maa faamanatu o le tatou tinā. O le mea lea ou te valaau atu ai, o ai ua filifilia, fanau po o le aiga, ina ia tatalaina le maa faamanatu o le tinā malolo ia Uputaua Soti. O le avanoa lenei mo outou. Faafetai tele lau susuga le Taitai i lenei taeao. Manusina le soa Tangoa faaaloalo. Faafetai o lau pule lea, malo le faaaloalo. Ai oe ma talitonu. Ua oo mai le matou manatu ma le fanau mai nei itu o le aiga. Ua faagasolo lou toe tausaga ma le mafutaga ma le Matagaluega aemaise o matafale eseese. Ua malie pule, ua malie le agalelei. Faapea lea o se finagalo o le fanau ma matou uma ua matou omai i lenei taeao. O le a tuuina atu le faaaloalo i le susuga i le tiga o le Matagaluega, le tiga o Uputaua, sa pale feagai a o soifua, na te tatalaina aloaia le maa faamanatu o Uputaua i lenei aso. I le ava tele ma le faaaloalo. E le i uma le faamoemoe o le tatou sauniga. O le tasi lea vaega taua e pei ona ou tuuina atu i fanau ma le aiga. Ui lea, o lea ua malie le faaaloalo, faafetai tele le manatu mai i le tinā o le Matagaluega. Ia, o le a valaauina le tinā o le Matagaluega e tatala aloaia le maa faamanatu o le tatou tinā, ona faamaea ai lea o le tatou sauniga ma le agaga faaaloalo. Suafa o le Malo Iesu Keriso. Aloalo ma le Agaga Paia e tatalaina ai lenei maa. Ua mai le faanoanoa i le maliu o le tinā. E talitonu ua leva ona uma le faanoanoa, ona lea ua tatou iloa, ia ua faatasi ma lona Alii. Le saoaina i tatou. Toe faamanatu mai, you are free tonight. Love you with all our hearts. In the name of Jesus. Faaali le tatou fiafia i le patipati. Suafa o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ou te faasilasila atu ai, o lea ua aloaia nei le tatalaina o le faanoanoa po o le talagateu o le tatou tinā ia Upu Taua Soti, o le tinā malolo a le Ekalesia Metotisi Samoa. O se tinā faasino i le aiga, aemaise foi o le Matagaluega pele i Bonriki. Mea lea o le a tatou sauni le pese 235 e faaiu ai lenei sauniga. Ia tatou fiafia ma tatou faafetai, auā ua tatou ola pea ma potopoto mai. 235 le pese. Ia tatou fiafia ma tatou faafetai, auā ua tatou ola pea ma potopoto mai. matou Tama o i le lagi. O le Atua o le soifua pea lava pea e faavavau. O le Atua o lo o taoto i ai le faamoemoe o le ua faatuatua ma talitonu e le gata i le oti i lo matou faamoemoe. A i ai le faamoemoe ola o le au kerisiano ma e ua talitonu ma faatuatua i lou maliu ma lou soifua manumalo. O le oti o le ala lea matou te foi atu ai ia te oe. A i ai lo matou faamoemoe i tua atu le oti o le ola e faavavau. E pei ona uma ona tapena e Keriso o le Alii o le ola mo i matou o lana fanau. Matou tapisa i lenei fanua le Alii e i lenei taeao fou. Ina ua maleifua i tofaga malu le paia o aiga i itu tetele ma itu taulagi. Soifua manuia le Matagaluega ua matou ola i lenei taeao, o le a sa matou upu le Alii. O matou agaga faamanu i lau Afioga o le Atua o le ou mea uma. O le Atua pule aoao i le soifua ma lo matou ola. Auā sa momoo ma faalupe o naumati o matou manatu ma lagona maua lenei taeao. Matou te faamanatu le Alii e i le soifua o lau auauna o le ua e valaauina. Aemaise foi o le tatalaina o le faanoanoa po o le maa faamanatu e fai ma vaaiga i le fanau ma i matou uma ma aiga. E manatua ai ona foliga, ona uiga fiafia aemaise o le ola na tuuto mo oe. Malie lou alofa faafetai tele i lou agalelei. Manuia le paia o aiga na lua i nai tamā ma nai tinā ma le fanau pele ua tuua ma fanau a fanau. Ui matou te le i faatasi i le Alii e ma nisi vaega o le aiga ma fanau aemaise o le tamā ia Soti. A ua matou talitonu i lenei taeao o lo o i ai o latou mauli ma o latou agaga i le mea nei. Matou te faafetai i le auaunaga sa faia e taua. E fai ma faamanatu mo le fanau ma i matou uma. E leai lava se paō o le lalolagi e le logo i le lagi. E te maitau ma faitau mea uma, auā le soifua auauna o ou tagata i le lalolagi. Faafetai i taleni ma agavaa sa faaaupegaina ai lau auauna. Ua tufa faasoa mo le fanau ma i matou uma. E manatua ai ona lelei ma ona taua. Auā le faamoemoe ola pea o le au kerisiano i le lalolagi. Faamanatu mo i matou i lenei taeao au upu le Alii e. E le gata lo matou faanoanoa, a i ai le olioli i tua atu o le oti. Pe a mautinoa i matou le Alii e ua faia lou finagalo ma mulimuli i ou tulaga aa. Faafetai i nai aiga ua malaga mai, tamā ma tinā ma fanau. E le faigofie ala o lo o i ai le maatui ma le maagao, mo le maa faalavea aao. Ae ua laolao folauga a le aiga ma le Matagaluega, ina ua matou maua fiafia lenei taeao talu lou alofa ma lau faamalumalu mo i matou. Faafetai mo le aso matagofie ua matou sami ai le ola o lau auauna. Faafetai ua manuia le Matagaluega mo matou aiga uma. Matou faafetai tele i lau faaolataga Iesu Keriso. Faamagalo matou i o matou sesē. Faamagalo se auaunaga ua paō i lau Afioga. Upu lava le atunuu a Salauta e tonu ia te oe lo matou faamoemoe. Afe maia lou alofa i lenei faamoemoe. Muamua atu lau auauna iā upu taua. O galuega lelei sa ia faataoto mo le fanau ma le aiga ma le ekalesia ma le Matagaluega. Fai lava ma sulu e mumu pea. A o se ala ua uma ona tapena e savalia i matou uma e tau atu i le ola e faavavau. Faamalamalama lou finagalo le Alii e mo i matou. E i ai le olioli e faavavau i tua atu o le oti. O lona uiga e le tatau ona matou faanoanoa. A i o matou olioli o lo e faatali mo le tagata faamaoni e foi atu i lau Afioga. Fuafuaga ma lavasiga o lenei aso. Matou samiina o le auauna nei le Alii e pei ona e valaauina i lona soifua. Fuafuaga ma polokalame faatatauina aualiitia i le fesoasoani a lou Agaga Paia. E manatua Soti ma le fanau ua le lava mai le Alii o i maota gasegase. O atu i ai le mana o la matou tatalo ma ia e faamaloloina lau auauna. So o se aiga ua malaga mai i tuufia o lenei lalolagi, auā le faamoemoe o lau auauna. A taliu le uto ia o ma le filemu o lou Agaga Paia. Manuia le Matagaluega ma faiva galulue. O ai ua lava mai lenei taeao. A ua liitia ina ua tuia i matou le faauuga a lou Agaga. O la matou olega ma le tatalo lea. Keriso faaola le Alii ua ole ma tatalo atu ai. Ia i luga o aiga na lua ma le Matagaluega, o i matou uma o Soti ma le fanau. Le manuia tele o oe le Atua lo matou Tama. Le alofa ma le filemu moni o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Atoa ma le mafutaga a le Agaga Paia. Amata nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Faafetai. Ua faafetai tele lau Afioga i tausi Matagaluega mo lenei taeao. Ioe ma talitonu ua taulaula lenei aso ua mataia ua matalupe foi. Aua ioe ma talitonu lea ua faamatagofie e le Atua le eleele ua i ai lona matagofie e ala i le tanoa faaaloalo ma le saunoaga. Ua tuanai le atuvasa e pei ona e tulei saunoa, ua le toe faanoanoa, auā ua fetalai le tatou Atua, o lo outou faanoanoa o i ai lou filemu ma lou olioli ma le fiafia i e faatuatua. E le tauilo la pe tauiso le tanoa faaaloalo. Faafetai tele timai. Faafetai ua lagona lava e mafaufau ma agaga upu sa to matauina ai lenei aso. E leitio faapea ae upu a le atunuu, e leai se seu e toe lakavale. Ua paia maota, ua paia eleele. Aisea? Auā ua afio ai le Atua i le mea nei tusa ma le saunoaga. Ona faapea lea o se manatu, se taimi, ia, a toe oo atu lea o sa matou tala, a o se matou faafetai, matou faafetai puupuu. Ae ua faamalie o le a susu atu tamaitai o matagofie, o le a lauina atu ia upu o lo o tusia i le maa faamanatu. Ia, ona sosoo atu ai lea ma le isi vaega, ia ona tatou faasee lea ma afio atu i le Maota ua uma ona atofaina, ia aua e faaiu ai le tatou faamoemoe i lenei aso, ia ma avatu ai sa matou tala faaiu. O le soso atu lea ma le ava ma le faaaloalo tele. Faafetai. Fanau, faavauvau, aemaise tama malolo ia Soti, tapuai faiva. Ia o lenei aso leai e taga tusi lava lau tofa. Ae na o se matou faafetai laitiiti lava lea. Faamalo faafetai. Lea ua ave lava oe e fai ma tama i ai le fanau. Malo fai o le faiva matou kelesele. Leaga e taua taimi faapenei i le soifua o le tagata. Ae faafetai i le Atua i lou soifua, ia lea ua tama i ai le fanau faavauvau. Gasegasea ia le tama o le aiga. Ia a o lenei ua tatou mafuta i lenei afiafi. Momoli le agaga faafetai tele. Polokalame ma fuafuaga o lenei aso, ia matou te le faalavelave. Se taimi saunoa le po o le sui o le Matagaluega e momoli faafetai aua le galuega i lenei aso. Ia tatou ave lea i uta i le viiga o le Atua. Ia matou tala lea e talifuaitau ai le tofa pau o lenei aso ma le agaga faaaloalo. Faafetai Ofe. Ia, faafetai mo le faaopoopoga ma le fetalaiga. O le a tatou faapea na fai se taimi, ia ona avatu lea o se matou tala faaiu, ia, e tusa ma le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, o le a faagasolo le tatou polokalame, ia, ua lata mai foi au e le lagi ma le faaaloalo. Upu lelei ma alu lau lelei upu i o, leokele manino. Ia. In loving memory. Leokele. In loving memory of Upu Tāua, Apiseka Soti. Na fanau soifua mai i le aso 8 o Fepuari 1955, auvalaauina pe faamanavaina foi lana galuega i le aso 5 o Mati 2023. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Alofaaga e le mavae, Soti ma le whanau, ma whanau o whanau, aemaise le tinā matua ia Uati Foti. Alo, ia, soo ma le faaula, ia, tatou aiga, ia. Fai muamua faaula, fa fai mea o laei. Ka mai uma o kou. Give it to all the old people you see and the church people. Faaula muamua ia. Faaula muamua, matua e Matagaluega. Ia. Alaku ai a lainga ngā. Ai tele ula, ka ilua ula. Ko e tupa takou laei ma. Kai le talon. Your mum got two. You can have this one. Yeah, I don't want it. Thanks. As long as I get one piece. I'll be blessed. At least I have one chocolate. I can have one chocolate. Yeah, I'll share with you. I'll share with you. I just want one. I'll share with you. Oh, she gets one. Huh? Huh? See, because I've been humble and I gave you mine. Okay, I'll share with you. We'll share this one together. Faamalulu atu i tautuga i tatou Matagaluega ma faletua ma le Matagaluega i Tapaau ma Tonu ma le paia o le Asiasi. Ua leai se outou tonu matagofie i o matou tagata. Ia, na o i matou i faatauvaa, ia, ma le fanau nei, aemaise o lenei aiga. Ia, feagaiga o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, faamoemoe i le Atua mea uma e magalo ai so matou leo. Ai le faaaloalo. I like that green one there. The one with the orange one. Oh, no, no, that one. No, no. Ia, kogo le a le toe faasilea se matou faamatalaga lea ua fetalai atu le alii o le itu. Ia, pau o lea, ia na ua uma ona tuu atu le tuatusi o le hall, ia tatou te gasolo uma atu ai. Ia faauma ai nisi tala ma fai tatou fiafia, tali ai le sua ma tatou fiafia faatasi. Vaai la le power o lau tatalo anapo, ua le timu le mea lenei aso. Ia. Ia. Ua ia faapea, ua maua le address. Ia, a ua uma tuu atu le tuatusi o le tatou hall, ia tatou feiloai ai. Ua nisi tala ma Se foi, se foi ua sili atu foi na magaia. Ia, tatou gasolo loa. Ia. Whenever I know someone's buried, Vai se hamper nga le Kama pueaka lea. Vai pus ka koaka i sino makua. Ah. Faamolemole lava po ua kupusia uma tatou aiga i hamper ia ma laei ma ua i ai. Ia. Do we take a photo? Ia, take a photo. Manaia sii ese o le tatou laulau na e tatou. Pale ie lea. O ia na so ko pele ie manaia o na. Is he? Oh, I'll take a photo. I don't know if that's taking a photo, but I'll take a photo. Can we take that off? Oh shit. Yeah, closing. Yeah. Are we allowed to move? There's no light. Are we allowed to move the tent? No, it's dark. Oh, is your camera okay? Is it light? Because my one's actually dark. Your one's dark? Yeah, like see. How do you make it light? Oh, okay, thank you. That's all right. That's all right. Okay, I got it. Okay, are you all ready? Yeah. 1, 2, 3. Okay, hold on. 1, 2, 3. Thank you. Thank you. Ia, tatou gasolo loa i le uo. Ia. Ia, okay. Lau Afioga i le Tapaau Kasi o le Matagaluega. Ia, okay. Feiloai la? Ia. Yeah. Stevie's brother's coming to. Yeah. You know where the hall is, eh? Yeah. Are you alright with me walking towards the setup? Yeah, Siki. Yeah? Okay. If you get there before us, even better. Yeah, alright. I'll see you there, man. Yeah, okay. See you, brother. Why? No, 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 no. Make it easier for us guys.